teimlir galar fel y nefoedd tiw ei hun. Nid oes lle i fethiant daiar, dderbyn barn o'r deg ei llun. Dyma ras i fil o fydoedd cymaint an y dysawd ni. Dyma ddigon an oes oedd i'r preswylwyr bennau bry. Cant mae cariad diwn helaethach na mesurau meddwl dyn. Ac mae calon yr anfaid rôl yn rhyfeddod nef ei hun. Ond cyfangir ar ei cariad gan derfynau o Ferdyn, a mawrygir ei fanylrwydd gydag oedd nisbyn ei hun. Pe bain cariad ni'n ein symlach, digon fyddai air i ddyn. Byddai bywyd o Llanheilwen y melyster diw ei hun. Y melyster